Bonsoir à tous. Dan laktialite azordi, zedi 13 zanvie. Bann restriksion saniter dan pei finn prolonze ziska lafin mars ek vaksinasion bann zanfan ant 5 ek 12 an inn prevwar an avril sa lane la. Dan Rodrig, a enn mwa eleksion rezional, bann sinbol pou bann parti politik inn finalize. Selon Financial Stability Report depi BOM, malgre kriz saniter, sekter finansie morisien pe fer prev d'enn rezilians ranforse, sinon bann labank pe atann enn bon profitabilite sa lane la. CWA pou gagn biento 10 nouvo kamion sitern pou distribision delo dan pei e biento li pou devwal enn nouvo plan zestion ek osi bann nouvo servis. Atanta swisid dan pei Somali, enn explozion inn fer wit mor. Bann restriksion saniter ki ena aktielman dan pei pou kontigne ziska lafin mars, anons fet par minis Lasante azordi dan konferans de pres lor COVID-19. Dokter Jagutpal pe rapel bann dimoun ki bann rasanbleman zot limite a 50 dimoun, piknik lor laplaz li touzour interdi ek zis 10 dimoun otorize dan bann plas lapriyer. Enn lot linformasion inportan, bann otorite pe pran biento enn desizion konsernan dat limit le 15 zanvie pou ki bann dimoun fer zot trwa doz vaksin pou konsidere kom etan konpletman vaksine. Sinon, gouvernman pe touzour fer bann diskision konsernan vaksinasion bann zanfan apartir 5 an. Kont randi Valérie Kali. Evolision pandemi, sirkilasion bann varyan Delta ek Omicron dan Moris kouma deor, kanpagn vaksinasion, otan fakter ki finn pran an kont par bann otorite pou desid prolonz restriksion saniter ki an viger dan pei depi novam dernie ziska lafin mars 2022. An novam dernie, le Premie Minis ti anons plizier mezir pou limit lakontaminasion atraver, ou kone, ki kantite dimoun kapav prezan dan bann plas. Nou ti fer enn regleman pou sa, le 12 novam. Li aplike apartir le 12 e li pou kontigne aplike. Me la, pou tou preparasion ki enn dimoun li ena pou fer, li bizin fini met dan so latet ki sa regleman la, li aplikab ziska lafin mars. Pou enn rezon saniter pirman, zot tou konpran sa sitiasion la. Pou enn rezon ki nou si, le Omicron, li deza li la, me levolision, nou bizin get sa osi. Fodre pa a sa moman la, nou al desid pran ninport ki desizion, apre nou met an risk, epi finalman nou trouv seki nou pe trouve la an Erop, nou koumans trouv sa a Moris. Minis Lasante ankouraz bann Morisien pou fer zot doz de rapel. Apepre 500 000 dimoun aktielman elizib. Toutfwa, li dir ki zis 50 poursan selman finn fer zot booster dose. Wit sant vaksinasion aktielman ouver ek toulezour fer ant 800 a 1000 vaksin dan sak sant. Minis Lasante not egalman ki nonb dese finn diminie, ainsi ki nonb dimoun ki ospitalize. Die mersi ki sitiasion, nou bizin dir depi apartir le 10, koumansman desam, inn koumans bese, bese, bese. Bann dimoun ki'nn fer booster dose finn teste pozitif, zot laplipar finn res asinptomatik. Mem ki laz zot ete, mem si zot ena komorbidite, se sa lavantaz. A enn kestion lapres, Dokter Jagutpal reponn ki enn desizion pou pran biento konsernan eseans 15 zanvie pou prezant enn sema vaksinal konple pou gagn akse a sertin lie piblik. Ti bizin ena 500 000 dimoun ki ti bizin fini fer zot booster dose. Me malerezman, plis ki 50 poursan le gran piblik pankor fer zot vaksin. Akoz zot pa finn fer vaksin, nou pa pou kapav les zot rant dan zot workplace oubien dan sa bann institision ki nou fer la. Se enn desizion nou pou pran. Biensir, sa desizion la, nou pou pran li dan le 24 er ki pe vini. A enn lot kestion, sett fwa la lor reouvertir bann lekol, li dir ki pou pran desizion depandan evolision sitiasion ek kanpagn vaksinasion bann adolesan. Pou seki vaksinasion bann zanfan apartir laz 5 an, minis dir ki bann diskision finn antame avek Pfizer. Nou finn fini fer enn demann pou nou kapav fer sa vaksin la nou bann zanfan, me premie indikasion dir nou ki likely nou pou gagn sa vaksin la an avril, me bon, sa se enn indikasion. Nou pe atann ki le prodikter, le Pfizer, lakonpagni ki dir nou, konfirm nou ki li pou donn nou vaksin la insesaman. Dokter Jagutpal dir egalman ki vaksin se sel mwayin pou bouste liminite pou lit kont COVID-19. Inn anrezistre 73 nouvo ka COVID-19 dan pei sa dernie 24 er la. Kat dimoun inn admet dan lopital ENT ek 14 dimoun inn admet dan bann lopital rezional. Konsernan vaksinasion, 238 122 dimoun inn fini fer zot booster dose ziska prezan. Azordi, zour J-2, dat limit le 15 zanvie, plis ki 60 poursan bann ofisie dan bann prizon inn fer zot booster dose. Sa trwaziem doz la, kouma ou kone, bizin fer li 4 mwa apre enn dernie vaksin anti-Covid. Farah Konay. Apartir le 15 zanvie, bann ofisie Mauritius Prison Service pou bizin fini resevwar zot booster dose pou kontign travay. Amezir ki pe apros sa dat la, ena boukou dant zot ki pe al dan bann sant vaksinasion, kouma isi dan prizon Beau Bassin. Finn pran tou bann dispozision neseser pou reponn a sa for demann pou vaksinasion. Kanpagn booster dose finn koumanse o mi desam lane dernie. Nou'nn kontigne, nou'nn extend li, nou'nn vinn ziska mintnan. Nou'nn fer vaksin preske, mo kapav dir, lao 700 nou bann staff inn fini vaksine booster dose. E nou pe ankor sansibiliz nou bann staff, nou pe ankor fer nou bann program kot nou kapav fer nou bann staff vinn delavan, nou fer zot vaksin. A se zour, lor 1150 ofisie de bann prizon, plis ki 700 finn deza vaksine avek booster dose, seki reprezant inpe plis ki 60 poursan personel. Vaksinasion konplet, li konpran booster dose ek li res enn proteksion sir ek efikas kont viris COVID. Nou koz lor eleksion rezional dan Rodrig. Yer, Electoral Supervisory Commission inn avaliz bann sinbol ki pou servi par bann parti politik pou eleksion le 13 fevriye prosin. Wit parti politik ek de lalians pou dan sa eleksion la, ek 31 450 elekter zot elizib pou al vote. Migan Ponapanaiken. A enn mwa skritin rezional dan Rodrig, enn letap inportan finn fransi yer. Electoral Supervisory Commission finn aprouv bann sinbol pou wit parti politik ek de lalians ki pou partisip a sa zout elektoral la lemwa prosin. Parmi bann parti ki finn anrezistre zot lindi ek mardi pou sa bann eleksion la, nou retrouv Front Patriotique Rodriguais, Mouvement Militant Rodriguais, Mouvement Patriotique, Mouvement Rodriguais, Mouvement Indépendantiste Rodriguais, l'Organisation du Peuple de Rodrigues, PMSD Rodrigues ek l'Union du Peuple de Rodrigues. Pandan lexersis danrezistreman koumansman lasemenn dan Port Mathurin, de lalians finn osi inskrir zot, notaman lalians UPR, MIR, MMR ek lalians Rodriguais. Pou bann eleksion 13 fevriye, 31 450 elekter pou aple pou al vote, ena 22 sant de vot ki pou ouver dan sis rezion Rodrig. Se dan Port Mathurin, rezion 5, ki ena pli boukou nonb inskri avek 5979 elekter. Serge Clair napa pou poz kandida pou eleksion rezional dan Rodrig. Sef komiser sortan inn fer lanons azordi dan enn konferans de pres. Anou ekout li. Mo pou touzour la a la dispozision de l'OPR. Mo pou gard sa tit de lider de l'OPR, pou partaz mo responsabilite kan demin ena enn konsey exekitif, mo kapav ed sa bann komiser la. Sekter finansie morisien pe fer prev d'enn rezilians ranforse malgre bann efe kriz saniter. Se konklizion Financial Stability Report ki'nn fek pibliye par Labank de Moris. Sa rapor la pe osi pran not ki bann labank pe atann enn bon profitabilite sa lane la ek osi ki krwasans inn bien koumanse. Bann pwin for sa rapor la avek Abdel Bolaki. Labank Santral finn pibliye so rapor lor lastabilite finansier de Moris an 2021, kouma exize par la Bank of Mauritius Act. So bann rezilta demontre enn net ameliorasion de la rezilians di sekter banker lokal, an se bazan lor bann asiz solid de bann operater. Bann labank komersial zot osi optimis d'enn bonn profitabilite an 2022. Pou bann servis finansie non banker, zot finn retrouv zot dinamik de krwasans ek bann denouman pozitif o nivo di GAFI, di Rwayom-Ini ek de Linion Eropeenn finn konsolid larepitasion di sant finansie morisien kouma enn ziridiksion robis e kredib, selon le rapor. Li finn osi fer eta enn bonn krwasans de 5 poursan pou le sekter di global business an 2021. Answit, enn rezilians ranforse dan sekter lasirans, egalman konstate par Labank Santral. Enn lot eleman, Moris dispoz osi de sifizaman de deviz etranzer pou protez lekonomi kont tout vilnerabilite extern. Le to direkter ki finn mintenir a 1,85 poursan demontre li enn politik moneter akomodant pou soutenir larepriz ekonomik. Pwi nou aprann ki Labank de Moris finn lans so Climate Change Centre, sa pou ki afirm so repons a bann risk klimatik pou nou sekter finansie. Bann intervansion de Labank Santral viz a prezerv lastabilite finansier di pei ek soutenir larepriz ekonomik. Avan lafin sa mwa zanvie la, CWA pou instal trwa rezervwar delo dan Bambou Vérié. Lobzektif se soulaz bann abitan sa rezion la avek enn bon fournitir delo. CWA pe osi pans pou met anplas enn stasion tretman delo dan sa rezion la. Plis detay lor sa proze la avek ofisie ansarz dan CWA, Gaëtan Ormougom, bann propo rekey par Claudette Geoffroy Gadevadou. Nou pe met trwa tank de 30 met kib, ki vedir nou pou ena 90 met kib delo dan larezion de Bambou Vérié. E sa bann tank la, li pou ena enn gro lapomp ki pou kapav pomp delo, pou avoy delo dan bann plas kot nou pa pe kapav alimant zot. Answit, dan enn deziem term, nou ena enn proze de water treatment plant ki pou vini dan larezion de Ferney, pou nou kapav revwar sa rezion la konpletman. Donk, pou linstan, nou ena de kamion ki baze a plin tan dan larezion di Bambou Vérié, e nou ena enn lot kamion ki dan larezion de La Jonchée, ki nou pe donn delo toulezour. Mo ti pe dir ou dan tit, bann kamion delo CWA, zot al inpe partou dan pei pou distribision delo. Ena aktielman 25 kamion delo dan Moris e dan inpe zour, CWA pou gagn 10 nouvo kamion. CWA pou osi devwal biento enn nouvo plan zestion ki axe lor bann konsomater e li pou propoz bann nouvo servis. Ou pou gagn plis detay 7h30 dan nou zournal an franse. Le 31 desam dernie, bann voler inn pas ar enn anplwaye ki travay dan enn biro ki sanz kas. Li ti lor sime kan bann la inn kokin 500 000 roupi ar li. Se bann kas ki ti an biye etranze. CID Grand Baie inn fek aret sink sispe dan sa kes la. Pou lemoman, kas la li introuvab ek lanket touzour ankour. Reportaz signe Adrien Valère. Le 31 desam dernie, enn anplwaye biro de sanz a Grand Baie finn agrese lor enn vol a larase. Bann agreser finn anport enn som 500 000 roupi an deviz etranzer. Vol la finn deroul dan enn riel anfas debarkader. Bann imaz CCTV montre ki bann agreser ti bien prepare. Bann temwin finn asiste lasenn. Sove taxi, mo antann madam kriye lor sime laba. Lerla li pa fini, ale tou sove. Parski zot desann depi dan loto. Sa de la nek trene amenn li ziska dernie baraz la. Li pe kriye mem li. Li pa al lor sak la ditou. Apre de ti bout deboute laba. Ala, ti ena sa bann zot. Lapolis rapel ki bann servis gratwi sekirite a bann personn ki pe transport bann som larzan inportan finn met anplas. Enn stratezi ki ti met anplas kot nou ti pe donn bann eskort gratwi arme de lapolis a bann diferan operater ki dan le sekter finansie. Mem bann lezot komers, si zot ena bann for som larzan pou al verse, servis la li ankor touzour daktialite e zot ena pou met zot an kontak avek le pos de polis de zot lokalite. Apre investigasion, CID Grand Baie finn aret sink sispe. Ziska prezan, bann deviz anporte par bann agreser pa finn retrouve ek lanket ankour. Dan kad fet Thaipusam Kavadi ki pou selebre le 18 zanvie, District Council Moka inn donn enn sibvansion a bann responsab 17 kovil dan larezion pou ki sa fet la deroul bien. Migan Ponapanaiken. A de trwa zour Thaipusam Kavadi, bann diferan kovil dan pei pe konplet bann preparatif pou sa inportan randevou la. Zordi, dan kartie zeneral Konsey Distrik Moka dan kartie militer, bann responsab 17 kovil sa distrik la finn gagn bann sek ki pou ed zot dan zot preparatif. Sa lane la, an rezon sitiasion saniter, bann lapriyer pe fer an nonb restrin. An kontex Covid, biensir, tou pe sanze. Dan le respe de bann regleman saniter, up to 10 dimoun kapav res dan kovil, me selebrasion Kavadi pou res selebrasion Kavadi, kote relizie, nou pe esey fer tou kouma nou abitie fer. Sak ane, nou fer enn donasion a tou bann kovil pou lafet de Kavadi. Me kouma nou kone, set ane si, nou pe selebre dan enn fason inpe diferan. Me pou sa, mo bizin remersie tou bann kovil ki pe swiv le konsign a la let ki le Premie Minis e le Task Force finn met sir plas. Konsey distrik ki pe kontign asir proprete bann landrwa kot fer lapriyer an sa peryod la. Touzour dan kad fet Thaipusam Kavadi, bann fidel Bondie Muruga pe gard 10 zour karem, enn karem ki finn koumanse depi le 9 zanvie. Toulezour ena bann lapriyer dan bann kovil atraver pei, kouma ou pou trouve dan sa reportaz la signe Jenny Yalapa. Pandan sa 10 zour karem pou fet Thaipusam Kavadi la, bann kovil pe organiz bann lapriyer regilierman. Dan Arulmigu Siva Subramaniam Thirukovil a Plaine des Roches yer, ti ena bann lapriyer ek bann bhajan pou glorifie Muruga. Tirudana Vinoda Perumale. Fas a bann restriksion saniter, bann fidel pa pe kapav asiste bann lapriyer dan bann kovil. Dan Sri Arulmigu Dandayudhapani Thirukovil, ki sitie dan Vale Pito, bann lapriyer spesial pou bann fidel ki pa'nn kapav fer zot deplasman ti ena lie yer. Subramanya, Subramanya Nameda Valli Devasana Subramanya Kirmabom. Rajaya Balathandayudhapani Kumara Shanmugathurada Kumbeswara Kumbeswara. Mauritius Tamil Temples Federation finn egalman organiz enn lapriyer spesial yer dan Aryeta Tamil Kazhagam pou rann omaz a tou bann dimoun ki finn perdi zot lavi fas a Covid-19. Zot finn osi fer enn lapriyer pou ki sa malad la nepli existe. À l'occasion du Thaipusam Kavadi, nou pe inplor Shiva Peruman donn tou sa bann fami ki finn perdi enn pros, donn zot kouraz pou sirmont sa moman difisil la. Pandan sa karem Kavadi la, bann fidel rann glwar die Muruga, ki osi konsidere kouma pouvwar siprem, lakonsians ek lasazes. Bann preparatif dan kad fet Makar Sankranti pe koumanse azordi. Makar Sankranti, swa Pongal pou bann Tamoul, li sinboliz koumansman trazektwar soley ver lenor, ensi ena bann lapriyer spesial ki fer pou bondie soley, Surya Devta. Dan Lenn, se osi fet de la mwason. Mo retrouv ou apre sa reklam la. Deor explozion dan pei Somali, enn loto ki ti pieze inn eklate dan enn atanta swisid dan kapital Mogadiscio. Bilan, wit dimoun inn mor ek nef dimoun inn blese. Bann rebel jihadis Shabab inn revandik sa atak la. Zot dir ki zot ti pe viz bann responsab etranze dan sa atak la. Nou get meteo, aster la, letan pou mi kouver ek niaze azordi aswar, pou ena inpe lapli lor bann terin elve, demin pou fer bo tan, toutfwa, dan lapremidi, lesiel pou vinn tanporerman niaze dan lesid, sidwes ek lor plato santral avek bann gro lapli lokalize. Sa bann lapli la pou vinn parfwa dintansite modere ek pou osi ena loraz. Tanperatir maksimal pou varye ant 27 ek 29 degre Celsius lor bann terin elve ek ant 30 ek 33 degre Celsius lor bann rezion lakot. Demin, pou ena divan depi lenor a anviron 20 kilomet par er. Lamer pou azite andeor brizan avek bann vag ziska 2 met. Soley pou leve demin 5 er 42 ek li pou al dormi 18 er 55. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion. Madam, misie, exelant sware lor bann chaine MBC.